Manipuri Wari Pambi senena pumna mukputaram noksari miyam ngasi amuk Manipuri Fungga Wari ama khudol tamjari Fungga Wari asigi mamingna MACHI ahum haibasini taminarasi mamangaida sayam pokpa yamna lairaba nupa ama leirami magi marup ina khunba nupa ani khaksu leirami makoi ahum numit khudingi leipung phamduna wari watai kaya saminai nongmagi numitta lairabagi marup ina khunba ani aduna makoigi marup asina lairaba se yamna nungaitre aduna makoigi laidoksu haiba hi yai thou haiba thanba yaba yai se mangonda piduna masu makoigumna amuktang nungaihansi khanare wafam ase yanare adu oirabadi ahumlaktagi hena hunba yade haina hana wasak halaga yai ase pirasi ahumlaktamak hulansi haina duna marup ani ado lakle makoi ahum phamina duna wai watai saba horakle marup lairaba aikoi anina nangi laitabado ubada yamna nungaite aduna aikoi anigi hi yai thou haibada thowan biyaba laidoksu haiba yai ase nang amuktang lauro aduga nayumda salo sanara lupara faura sengla nangna aikoiga sap manaba yaba nungaiba yaba do fangnaba mongda hulluro yai ase hunba khulhundi asini ahumlaktagi hena hunba yade haire lairaba marup adusu marup anina haiba adumak yazare haina khummi adudagi marup ani aduna muk hairai ngaikho marup nang hana wasau ahumlakta mak hungani haina adu oirabadi aikoigi yai ase pubu yagani natrabadi pubu yaroi marup anina haiba matung ina lairaba aduna wasai he saitana sakhi oisanu iparomdagi purom taret imaromdagi maron taret asina pullaga norok taba oirage ahumlaktagina hena suhun hulloi wasak ado tabada marup ani aduna lairaba marup aduda yai ado pire lairaba do yai ado puduna satkre mayum hek yaubaga lairaba nupa aduna matu macha mayam kausilaga hairai isasa aikoi punumak ngasidagi lairaba koktuna nungairagani se yengoi aina porakliba se yaini thou haibada thowan bayaba sana thou thokpa lupa thou thokpa cheng thou thokpa phau thou thokpa yamna phaba yaini aduna ngasidagi aikoi punamak ina khunba ma oiragadabani ko mapagi wa tabada macha mayam aduna baba aigina faijom aigina furit aigisu haiduna ikoi yau launa panghaida haijilakle mayam asina yau tawbadu mapado makok ngauduna hoirongumba wani haina yaido undokhre khudak aduda macha mayam adugi masagi mafam pumnamakta amangthonggi amangthong ngakta thokle madu ubada hi karino manglena haina khalli lairabado ngaihak khallaga amuk yaido isa mayamge amangthong pumnamak melo haina hulli handakti masagi hana leijaramba amangthong adu suyauna loina menkhre thong pumnamak menkhra batungda macha pumnamak khong hamba mangbana singba yadaduna kap lawba horakle masa sing adugi fibum mado ubada mapa aduna hai manglena haiduna yaido amuk isa mayamge amangthong hanagi aduta fatlo aduga akon bagi pumnamak melo haina hunbada yai ahumlak hungadabado sukre maduda gati leitraduna mapado tuminna ungduna leikre lairabado maraibakta nungayu haina tamdraboire haina khalladuna nongan bangaiduna leikre nong hek ngan baga lairaba nupa aduna yai ado marup anigi manakta thinba lakle marup aduna lakpado ubada ina khunba marup ani duna soire marup asigi sakpham ase kaire haiduna nungaitana ngaiduna leire lairaba marup ado sangsilaktuna fami aduga hairai marup aigi laibakta mapok asigi nungayu haina tamlamdra male mado tabada marup aduna hanglai karam tawre marup lairaba marup aduna khommi marup aigi laibakta nungayu haiba tamdre kanadre punamak se hairaga thokhiba pumnamakto sitna tamle wadu tabada marup ani aduna munna khallaga hairai marup kanararoi khangi nangi punsi se aikoina nungai henba ngamlaroi adunadi aikoi wa ama haige munna taw asum chatkhro kongkoi haiba leibak aduda bamo kauba nupa ama leiramgani
mangonda oza guru khalluro adu oirabadi nang soidana nungaigani wa ado tabada lairaba nupa ado yamna thuna mayumda lakle matu macha mayam kausinduna hairai isa sa ipa oza guru khanba chatpa tare aduna nakhoi ai laktri fawba nakhoi na thokpa thiduna namana sa nakhoi fajana leiramu masi hairamlaga mahak chatkre mayum thadoktuna oza guru khanba asum lakpana kongkoi leibak yaure mafam aduda bamo thengnaduna mangonda oza guru khalle matam sangna oza guru khallaba aduda oza aduna hairai ibungo nangna aibu oza guru khanbagi nangonda aina kari pigani aidi kari amata piningai leite adubu aina nangi sebada hainingai leitana pele aina nangonda pigadaba haibabu asitani machi ahum khak nangonda pige hairiba machi ahum asidi ahanbada giga chaka chaba ani subada ahing tumdaba haiba sargi machi ahum amasung ahum subada nupi haiba machi ahum asitani hairiba machi ahum asidi karigumba matamda irai laina hek yonba yaba nate yonbadi thenglaba ahing nongjaida kaithelda yongadabani yonbada maroldi sargi machi yoliye giga chaka chabagi machi ahing tumdabagi machi nupigi machi haina lawgadabani pautak ahum ase guruna borga loinana pirabada lairaba nupado mayumda halakle lambida asum lakpada mahak kongoi khungang yaure khungang adugi kaithel aduda ahing lele thenglaba ahing aduda nupa ado machi ahum ado yole asum tawduna kaithel aduda athengba ahing khudingda machi ahum ado nupa aduna hek hek yoli guruna takpa matung inna nongmagi numiti laibak adugi ningthau aduna paw ase taraduna mafam aduda manai kharaga loinana laklaga machi yoliba nupa ase fare ningthauna hanglai nupa nangna numit khudingi thenglaba ahing khudingda machi ahum yoli haiduna lauribado karino haiba machi ahum ado kari kanai ningthauna hangbasida nupa aduna chumnata khummi aidi machi ahum ase yonjabani makha atai tade ningthauna machi ahum aduna kari kanabage haina amuktang hangi nupa aduna khummi machi ahum adudi asini giga chaka chabagi machi ama ahing tumdabagi machi ama aduga nupigi machi ama hairiba sargi machi ahum ase kanaba machi ngaktani masibu kaudana nutigi sanarabadi soidana kanaba fol phangani magi wado tabada ningthauna fare adu oirabadi nang chatkhiba yadare aina machi ahum ase abhyas tawduna nainakhigani aduda karigumba chap chaba machi amamamgi fol phangba ngamlabadi nangi dakshina chap chana tawgani haiduna nupado fare ahanbada giga chaka totuna chaba haiba machi ase ningthauna chaduna yengbada ningthawado nongma nongmagi masado khara khara fagalaktuna masa phaba mi ama oikhre ningthauna haire nipa nangi machi giga chaka totuna chaba haiba asina aigi hana datuna fatraba hakchang ase yamna fagalakle aduna nangi machi giga chaka tolaga chaba haibase yamna phare haiba ai khangle aduna ani suba machi ahing tumdabagi machi haibase amuk yenglage numit adudagi ningthawado ahing tumdaba haiba machi ado yengki asumna numit kayani mathang mathang tumlaktabana numit tare ni sure numit adugi ahing athengba nongyaida kaithel aduda nupi ama kappagi khonjel ama tarami maduda ningthawaduna khalli oh thenglaba ahing asida nupi ama kaplibase kari marimgi oigaba nupi asigi sel yamna yawba sengau tahoduna thiba lakpada sengau phangdaduna kappa oirigadra wakhallase khalladuna nupi adugi manakta chatlage haiduna ningthauna thenglaba ahing aduda kaithel aduda lakle nupi adugi manakta changsilaktuna hangi nupi nang kanano karigi kaplibano thenglaba ahingi matamda kaithel asidana tomta kaplibasi kari naning thungdaba laire nupi adudi kaithel lairembini ningthaugi wahang ado tarabada kaithel lairembi ado swai lawi mahakna khumlai onthokpani nipa aikhoigi leibakse ningthau paloidawre ningthau pandrabada kaithel su kararoi aduna kaithel lairembi aina madugi damakta waduna kaplibani
Wado tabada ningthauna hangki. Ima karigi kaithel karoidoribano. Wado tabada kaithel lairembina hairei. Munna tau ibungo. Aikoigi ningthau ase soidana kal haiba laiduna laktuna ngasiga thana mangani suba numit yungbada soidana yotkragani aduna ningthau pandrabadi kaithen su kararoi haibani. Masigidamakta aina waduna kappani. Lairembigi wado tabada ningthau aduna thawai wana hanglaki. Adu oirabadi ima karam tauraga ningthaugi mathwai kangani masigi pambai ka leibra. Wado tabada lairembiduna khummi. Hingadauba maram amadi lei. Ningthauna maram ado takpiyu hairabada lairembi aduna hairai. Munna tau ibungo ima wa haige taro. Ngasiga thana mangani suba numit asida hojangdagina konung manung phawba lambi nak yet animakta asa thak athum mahau hai lei manam nungsiba asina singba pumnamak thammo. Aduga marak marakta phamung amomam thammo. Adu loiraba matungda ningthau aduna god puja su lafu dup thangmai thaduna asal amada mala paiduna kalgi nam sonduna kal lakpa ngairabadi soiduna hingani. Mase hairam laga kaithel lairembi ado mangkhre. Pumnamak ado khangladuna ningthau ado mayumda lakle mathai wana wana. Asumna nongma haukiduna mangani suba numit oiraklabada kaithel lairembina hairamba punamak tauraga god puja lingduna asa athak ladu bera zubi kobla samprana singba polam suna angakpa phangna langduna thamle. Punumagase sem saba loireduna ningthauna kal haiba lai ado lakpa ngaiduna laikre. Kal kauba laiduna laktuna konung sanglakpada tauramlibado ubada kari karamba puja tauribano haina khara khanna asum changsalai. Asa athak athum mahau mayamado ubada kal kauba laiduna ahauba athumba asinba oinamba ayakpa akhaba kadai dano haiduna saduna mahau tangduna asum yenglaki. Mathang charakpadagi mabuk pik thanduna tumningba haiba laiduna punkhre. Mana asum yenglakpada marakta phamung amamam leibado uraduna ngaihaktang pothakhige haiduna phamung amada hipthai. Adudagi ngaihak tumthokre. Ngaihak tumluraba matungda fuk haugalakuna mangle ai matam henkhiba tare haiduna kanna prap changsilakpada ningthau aduna puja tauduna chu lafu dup thongmai ising pul athanba asina singba pujagi maram suna langlaga asan ama thariba adudagi khara hendoklaga ningthau aduna makhutta mala ama paiduna masinda kalgi nam sonduna leirambado urure. Kal kauba laiduna Vishnu sonduna chap hek lepi aduga hairai. He ningthau nangna tauramliba se karino ngasi ai lakle nangbu yotpa ai lakle haiba kalgi khonjel aduda ningthau ado khangduna mamit khangpang hek pangi. Mamangda kal kauba lai sap leptuna leiramba ubada mangakta mapi yetuna namo he kal kauba lai nanai ningthauna khoromjari haina sonduna khorami. Kalna hairai Maharaj ngasidi aina nangbu yotpa tari nang ninggadaba lai ninglo. Wado tabada ningthauna hangi Prabhu karamba matamda aibu yotkadauribano. Kalna kumni aina numit yungbamaktada nangbu yotkani. Wado tabada ningthauna makha tana hanglai. Adu oirabadi Prabhu pung kaya watlibage. Wado tabada kal kauba lai aduna pungpham yenglakpada numit yungba matung pungkhai ama hele haiba khangladuna kanna noktuna hairai. Nungaida ningthau asida thoknaba silliboy. He ningthau nungaire haujikti nangbu aina yotpagi matam hele aduna nangna tauramliba puja se ubada ai pele. Haujikti nangna niningba borniro. Kalgi waduda ningthauna hairai Prabhu sanbiduna aigi thawai kanbiba aigi laibak phabani. Kal kauba laina fare adu oirabadi nang ngasidagi jagat jibana ngangnaba pumnamak khangba ngamba oijaro haiduna mana kongda mantra takpirami. Adudagi kal satkre. Numit adudagi ningthau ado jagatta lairiba tilkang kakseng khoyana singba pumnamak nangangba marol khangba ngamki. Nongma amadi ningthau asigi rani asina ningthaugi chanaba luk ado thangdorai. Chagado thanamlaga yensang amadi ising lauthokpa changkhringaida Maharani na thanamba chakto maru ama laibakta tai.
ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏ꯫ ꯀꯛꯆꯦꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯌꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯟꯅ ꯈꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯊꯗꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯕꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯀꯛꯆꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯗꯠ, ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯌꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯗꯠ, ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯩꯅꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯔꯒ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯂꯨꯛ ꯍꯥꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯔꯥꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯕ꯭ꯔꯠꯇ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯕꯒꯦ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯇ ꯈꯨꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯐꯔꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯨꯔꯣ, ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ, ꯔꯥꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯐꯔꯦ, ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯁꯤꯕ, ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯒꯪꯒꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯁꯦ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯔꯥꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯔꯥꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯒꯪꯒꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯇꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯔꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯁꯨꯅ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯒꯪꯒꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯪꯒꯥ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯄꯥꯅ, ꯒꯣꯠ ꯆꯐꯨ ꯙꯨꯞ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯁꯨꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯖꯥ ꯀꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯒꯪꯒꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯊꯥꯞꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯦ, ꯃꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯦ ꯂꯣꯛꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯟꯗꯥꯂꯤꯅꯤ, ꯑꯩ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯨꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯒꯪꯒꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯔꯥꯅꯤꯗ ꯇꯥꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯒꯪꯒꯥ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯙꯥꯃꯣꯔꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ, ꯁꯤꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯨꯅ ꯁꯤꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯁꯤꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯙꯥꯃꯣꯔꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ, ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯃꯇꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯇꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ, ꯏꯀꯥꯏꯗ, ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯂꯕ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯥꯅꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯔꯥꯅꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯕ꯭ꯔꯠꯇ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯤꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯨꯅ ꯇꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ, ꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯐꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯔꯥꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯐꯨꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ, ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯁꯨꯛꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯡꯂꯦ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯇꯣꯛꯂꯦ꯫
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤ 3 ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ, "ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯆꯤ 3 ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯆꯤ 3 ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯤ 3ꯒꯤ ꯗꯛꯈꯤꯅꯥ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯗꯛꯈꯤꯅꯥꯗꯤ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯄꯦꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯣ"꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤ 3 ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯐꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯅꯪ ꯄꯥꯜꯂꯣ, ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯜꯂꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ, ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯁꯤꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯗꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ꯫ "ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯆꯨꯝꯗꯦ" ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯤꯄꯥ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣ"꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯅꯖꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯑꯩꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯖꯔꯦ"꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯍꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫